Erdem Bey benim eski hastalarımdan. Kendisi 17 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün kendisine dördüncü protezini yapıyoruz. Hemen gelmişken soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatı nasıl değişti? Merhabalar. Daha öncesinde uykudan uyandıktan sonra yorgunluk, günlük hayatıma odaklanamama, eşimle beraber aynı odada yatamama gibi birçok sorun yaşıyordum. Protezi kullandıktan sonra ilk geceden itibaren zaten etkisini gösteriyor. Daha önce de birçok farklı çözüm denemiştim. CPAP, BiPAP, işte burun aparatları ya da spreyler gibi. Ancak hiçbirisi bu kullandığım horlama protezi gibi etkili ve konforlu bir çözüm sağlamadı. Zaten dördüncü kez gelişim, artık dördüncü kez yaptırıyorum 17 sene içerisinde. Gayet de memnunum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.